Hello, sopi unaute ho. Phat sotpi boina jat chom chom jeh in thusim ho jong ahung kisei jom thei tapon, aphamo lheh jengin, hijongle tuni nikho a kona hi jo chana pan hung kila kit ding ahitan. Hijeh chun tuchana subscribe eibolpeh lou lai hon jong kitosot tona le ngailut jal in subscribe neihin bolpeh unlang, aphat chacha video imu jing theina diuvin. Tuni nikho a thusim ina ngaikhom kit diu chu ahile, Khangdong Nuthoi kiti keima sut ahin. Lunglut tah a abula kona chaina chan gei ana ngailha din ikitem uve. Thu tam sei talouvin thusim chu ngai pan taute. Albert kiti gollhang chapang patah khat hi aumin, anu le apa louna tonga kinso maimai ahi lhon vangin, Albert in anu le apa thusei angai a, chondan khandan ahet jeh chun anu le apa lunggel a-olsah lheh jenge. Albert hi aneo a kona mipha chapang seingai tah ahi jeh chun, a insung mite titah lou, khosung mi hon jong alungset uvin angailu thei lheh jeng uve. Pasal ahi jeng vangin agol apai midang ho sangin vahboi toh chun akivop thei lheh in, lekha jong asimkhom ji lhon e. School khat a kaikhom ahi lhon jeh in phat tin le nitin in ahung kivop tou peh lhon tan ahi. Kum le lha chal jing bangin amani jong tahsa lama akhanglen cheh cheh lhon in, lekha simna lama jong amachal tou peh lhon e. Amani golcha kingailut dan hi alen lheh in, neh ding thil khat anei lhon jongle kisumil louvin akihomto ji lhon e. Ani lhona insung genthei a kona hung penggel ahi lhon jeh in, phat khat teng mihausa tah hi ding atup cheh lhon in, hijeh chun ngailut jal in khat le khat akitilkhouto jing lhon e. Nungah gollhang pilhingsel hi lhon hih lai jongle amani jong alen thim jeng lhon tan, lekha simna lama jong class 8 chan apha lhon tai. Neosen a kona hung kivop jing ahi lhon jeh in, amani kikah a seidoh theilouva kingaina le kikhotona khat aumdoh tan ahi. Adeh a Albert in vahboi chu akhoto lheh in, simlai chapang ahi nalai vangin, agolnu chu lungset mel in jong ahin mu tan. Hinlah chapang akisah nalai jeh in, alungsetna thimthu cheng vang akomin aseidoh nompoi. Hijongle phat khat teng vahboi chu lhaso louva, ama a hisah teitei ding lungtup anei pan tai. Hijeh chun agolnu lungsetna le ngailutna jal in achang changin akitilkhou jin, lekha ha sima kasima, sap le lenga kahung pan teng, vahboi hi kakichenpi a, nomtah a kaumsah a, agentheina cheng jong silpon banga kabansah ding ahitai tin, koima hetpeh louvin kitilkhouna le kitepna khat lunggu a aneijin achepi pan tai. Albert lunggel chu vahboi in vang ana hetthempeh pon, agolpa chu lungsetna le ngaina khat nei jongle, ama tobanga genthei cha ahi jeh chun, hinkhoa chenkhompi din vang ana gel theipoi. Vahboi kigelna chu ahile, midang banga lekha them hi a, chule sap le lenga pan ding kitup jongle, insung hahsat jeh in kilamlhung jou deh pon tin, hijeh chun eidei eingai aum le, mihausa khat toh kichen a, jinei nungbe a nomtah a khosat ding ahi tin akingaito jin ahi. Vahboi chu nungah lhingsel hi hih lai jongle, mi melhoi tah khat ahi jeh chun, adeicha, adainom, mi atam lheh jeng ji e. Hitobang lhepna ho jeh chun lamkoi khante tin, injo le alekha simna lama boi khante ati jeh in, Albert in hinkho kitup tah a aman a, hitobang ho jeh a chu alekha simna lama alhahsap louna din atemin alamhil ji e. Phat ahung che chen, kum le lha akihi jin, amani golchan jong class 9 asim pan kit lhon tai. Hiche phat lai ho hi mihem a dinga itahsa khanlet phat le hinkhoa chekhelna bailam phat chu ahung hitan. Hijeh chun Albert in vang anu le apa thusei angaijin hinkho kitup tah in amang jinge. Alangkhat a Vahboi vang gollhang langa ahung lip thim pan tan. Hijeh chun school ache teng jongle gollhang neo ho toh akidai ni lhum lhum ji tauve. Hitobang thilsoh ho Albert in amit tah a amu ji teng apolel lheh jin, hijeh chun ngailut jal in agolnu chu aphoh in ahil ji e. Hinlah Vahboi in vang donpeh le ngaipeh in jong anei pon. Alungdei bang tah in hinkho amang jingin, amani kikah a kigolchatna vang aum jing thou nai. Hitia gollhang tincheng toh akidai a akhalah ji teng chule Albert chu kisunlel nan adim jin, achanga aum koma akigel ji teng, ole kalungdeinu koma hi kangaina thim thu cheng kamoh seilhah jeng ding hitam? Injole kalungsetna hethem louvin lengdang anglai a pah bang eimolsan khante, ati jin. Hinlah kigel kit ji teng chule kanu le kapan hibanga eikhohsah a, eikineppi lhon a, high school jengcha jong kijou lou lai a, kilungsetna lama kisahboi pai jeng ding vang kagel theipoi, tin akigel kit ji e. Phat le nikho jong achalchal in Albert le Vahboi in jong class 9 ajou lhon tai. Albert chu lekha them thei tah le mi gunchu, chule kihambolna lhaso ngailou mi ahi jeh chun sangtah in ahung lolhing in, hinlah Vahboi vang jalen a loi le pai cheng toh nuikhom ding athupisah val jeh in hamham in bou ahung lolhing bep e. Phat le ni ache a, kum le lha akihei jing bangin Albert in lunggu a Vahboi alungsetna le angaina jong seithei lou khop in asang lheh jeng tan. Hinlah ana kitepna banga matric beh ajo kahseh a, itin ama jongle lungsetna thua kisahboi lou lai ding ati jeh chun, imlel sasan alungsetna chu a-im jing nalai e. Amaho jong school ahung kai pan kit tauvin, hinkho chekhel bailam phat laitah a khangdong ahi jeh un, mi abang khat chu lungsetna lama akisaboi pan tauvin, mi abang khat chu ju le sa khamna thei thil jat chom chom ho a angol pan tauve. Hijongle Albert in vang anu le apa thuhilna ho angai jingin, aloi apai hon ju le sa ho a kibolpi dinga atep kom u jongle adachah kheh jin, alekha sim ding bou thupi pen in akoi jing e. Sunday nikho ho jongle aloi apai hon nopsah ding ngaito nan mun chom cheh a akithe cheh jiuvin, hinlah Albert vang houna achen Sunday school phachechan akai ji e. Ahinkho mandan le akisinsah dan chu loi le pai ten nuisat u henlang, angol bangin gel jongleu, minu mipa ten vang akineppi uvin, aseipha lheh jiuve. Mipha, mi kitup ahi jeh chun, minu mipa ten jong achateu hilnan amang jiuvin, Vahboi nu le pa jengin jong Vahboi chu midang dang toh akivop sangin Albert toh akivop ding chu adeisah ji lhon e. Pahcha jong apah hoi laitah le adei le avet nom mi atam lheh jin, chubang chun Vahboi jong nungah melhoi tah ahi jeh in adeicha ahel gollhang jong atam lheh jeng tai. Hinlah Vahboi jong mi lah a akhalah a, alekha simna lama alhahsap leu jeng tah vangin, nu le pa kichat jeh le Albert thuhilna hon ajal in, tuni chana kilungsetpi koima vang anei deh poi. Vahboi koma ngailut jal in Albert in aseiyin, pahcha khu apah hoi laitah le mihem hon jong avet nom un, khoimu ho le ganhing dang dang hon jong avoh jiuve. Hinlah pahcha pah hoi lai ahung mol a, ahung gop lhah teng mihem hon jong deimel in jong amu ji tapouvin, khoimu ho le ganhing dang dang hon jong hole ding ati ji tapouve. Chubanga chu mihem jong akhandon lai nikho hi pahcha pah banga apah hoi lai nikho ahi jeh in, adeicha avelel mi atam lheh jeng ji nai. Hinlah pahcha pah phat chomcha ahi banga, hiche khangdong lai phat jong hi chomcha phat sung bou ahi jeh in, chomlou kah a pahcha banga ahung pol a, ahoina ho mudoh thei a ahung umlou teng koiman deimel in jong amu deh ji tapoi. Nang jong nungah melhoi tah khat nahi jeh in, nakoma laitol leng mi jong atam lheh jenge. Hiche hi nungah jouse chang thei deh lou ahi jeh in, nang dinga kithang-atna thei tah khat jong chu ahi thou nai. Ahinla asan dan nathep louva ahile, khonunga nagentheina le nalhisohna a hung pang thei thil jong ahi kit thouve. Ajeh chu nang dinga hiche hi kithang-atna thei keu ahipon, lhepna lentah khat jong hi kit ahi. Hijeh chun chingthei in lang, lhepna ho jeh in kipal lhu hih beh in, tin ahilin aseipeh ji e. Vahboi chu kichanglel khantin, kilhaso khante tia jong aseipeh ji ahi thouvin, adeh a angailut val jeh a aseipeh ji chu ahi pen e. Albert thusei ho chu Vahboi in jong dih asan, hijongle khatvei vei le ama lungdei bang tah a Albert jeh a ajalen thei ji lou jeh chun atheida ji thouve. Hinla anu le apan Albert tabou akivop ding adeisah peh lhon jeh le neosen a pat a hung kivop lhon ahitah jeh chun sil le chen bangin amoh nol lhah thei deh ji poi. Alangkhat a Albert in Vahboi chu lungset sang pen a ana lungset ahitah jeh chun akoma aum teng nom asa ji val in, phat che lam jeng cha jong heman lou khop in aum leu ji e. Hijeng jongle matric exam sang tah a lolhing ding atup jeh in, alungset nu koma um a, lungmon sangin lunggil tah a lekha kisim ding akhohsah thupi jon ahi. Alangkhat a anu le apan Albert koma akihambol mi chu alolhing tejin, mi kidih chu alampi akihong toupeh e, tia ana seipeh ji lhon vangin, mihem hinan insung genthei jeh in lunggu in akisong lel lheh jeng ji lhon e. Ajeh chu dama phat pha Albert in ahin mu a, exam a ahung lolhin le mun danga lekha sim tei ding ahitah jeh a chu insung boina le gentheina tinchengin akan khom lhon le lungkham ji lhon ahi. Amanin jong bolthei dang imacha akinei poi ati lhonin, tohthei chan hatah in atong lhonin, achapa lhon Albert mi khat aso teina din pa henga aphat tinin atao tao jing ji lhon e. Albert in jong anu le apan akhohsahna le ana akineppi lhon dan chu lunggil tah a agel pumin, alekha simna mun a akihambol lheh jeng ji e. Niseh a jui din daily routine akisemin, jingkah teng matah tah in akithouvin, lekha asim pan jin, sun jongle aloi apai banga kinopsahna phat himhim neilouvin, maths aboipi kit jin, jan teng le jan sot nung geiyin lekha asim kit ji e. A imut soh val koma akitepna phat chan, lekha sim jou lou dinga aum teng, amai jan sot nungin aphet jin, akisulip in, akitepna phat chan asim thotho ji e. Nikhat sunga nomtah a aumna chu imut phat, school ache phat sung, chule akisuhthengna phat ho le a an neh phat ho bou chu ahi bep jeng ji e. Chubanga akihambol jeng tah jeh chun class test abolna hova jong atamjon full mark amu jeng jin ahile, ajilkung hon jong akipahpi lheh un, akisonpi thei lheh jeng uve. Kum dang lha danga ana phah jou ji lou mi ho jong akhokhel gam tah jeh chun ama jong akipah lheh in, final exam bol ahilou lai vangin, akihambol te vang Pathen in apanpi tei ji e tin akigel ji e. Alangkhat a Vahboi in jong a ipi ding hita jongle matric exam beh lolhing phot phot ding ati jeh chun, akoma laitol hung leng ho jong mola vachaham bang bep in agel tadin, ama jong jochan in alekha simna lamin akihambol thouve. Hetman louvin exam bolna phat jong ahung lhung tan, khal lai le sihmi ten chuh laiya neh ding gimtah a akilhoh khom jiuva, chuh lai le nomtah a aneh ji bangun, kumbul a pat a phatecha lekha hin sim jousen, sut ding ahao lheh un exam chu nom asa thei lheh jeng uve. Adeh a Albert dinga hetlou khatcha ajao talou jeh in, exam sanga nom asah joh ding thil dang imacha aum tapoi ti thei khop helin nom asan, kichol louvin achuti sutsut jeng ji e. Amavang khaokhopin nilum lai le phalbi teng nomtah a kicholdo theina dingin in kisah ding ngaito louvin nomtah in aleng lele jin, phalbi hung lhun a Daitui ahung lhah teng dap asan. Jing le vang ka in ding kakisah mong mong ding ahitai atin, kho ahung vah a ni ahung lum teng, insah ding gel thupi talouvin, anopna gam gam a aleng le kit jin ahile, jan teng dap alel kit jin, phat ahung che che a, phalbi ahung sot cheh cheh teng, dapsah val jin, athi lo ji tan ahi. Chubang chun lekha kumbul a kona phatea hin sim lou ho din vang exam hall sunga tou chu ahah lheh in, pen muh pe a, loi le pai ho mittal jen jun a vet le le tailou, bol thei dang um talou hile akilom jeng e. Hiti chun subject ho jong ban nei chan ahin bol phei peh un, Pathen lungsetna jal in khatvei din exam jong ahin jou kit tauve. Exam kichai phat in simlai chapang jouse jong phailei hung kibol chai a, loikhao kisut a hung kilha ong ji tobang in, simlai chapang ho jong chomkhat a din school dan noiya umnau guikhao ahung kisat tan tan ahi. Mi kimkhat chun hiche chuti sung chu jalen nopsahnan anei jun, mi abang khat chun sum le pai holnan anei jun, hiti chun lam chom cheh in hinkho amang gam tauve. Albert in jong bol thei dang anei lou jeh in, jo chan a toh le tham ho a nu le pa akithopin, jan teng agolnu, alungsetnu Vahboi koma aga kholai leng ji e. Jan khat suhsuh le gollhang dang tampi jong ana um jiuvin ahile, Albert in adeimo lheh jin, kalungsetnu hi keiya hung hitei le kanom e tin agel ji e. Albert chu gollhang phatah ahi jeh in adei angai. Nungah jong mi phabep aum thouvin, hinlah hiti ho jouse chu kihetmosah in, Vahboi alungsetna hinkhoa guilhunsah ding bou thupi pen in agel jing e. Alangkhat a Vahboi jong in asei ma bang uva, mi hoitah ahi jeh chun khosung gollhang ho ti talouvin jong, khopam mi ho geijin jong akomin lungset thimthu ahung lel in ahung laileng jiuve. Akoma lungsetna thu sei mi atam val jeh chun, koi hi kichenpi le khonung teng akinopsa dem tin jong ama jengin jong akilhen kah thei ji tapoi. Albert jong nikhat akigel tahtah tan ahile, Vahboi chu ahel tangpa atam val jeh in, injo le kalungsetna thuguh heman louvin, angdang eina koisan khante ti laidipdapna anei tai. Hijeh chun ama jong akigel gel in ahile, khatvei dinga matric exam jong ajo ahitah jeh chun, alunga apohlel, ami lungsetna sangpen chu alungsetnu koma seidoh jeng dingin ahung kigel lha tai. Nilhah vailou kona ache, ahung vailhun in ama jong akisagang chel in alungsetnu toh kimuto a, lungset thimthu lel ding ngaitonan akipei khucheng jeng tai. Akijo jon apotdoh in, Vahboi chu kimutopi dingin phone a kona aga hetsah in, mun khat a chun angah tai. Vahboi angah pumin, lungsetna thimthu iti alel ding ham akigel in ahile, asei ding dan chu ahethem thei hih beh jeng e. Lhathah lai ahi jeh in, chunga chollhanu jong thangvan sanga konin ilen naoset lei salvah din ahung suhdoh in ahile, avah chu anom lheh in, anop dan chu dongma neilou ho kisan in jong, dongma kinei hen lang, lhavah noiyin kitou thei le, tin lunga gel jeng leu akilom leuve. Phat chomkhat jouvin Vahboi jong asam lhajin jen le asomai nui hiu hiu pumin ahung phei tan ahile, nidanga ana mu ji sangin jong hoi asa jon adei lheh jeng e. Adeina le alungsetna asan val jeh chun, angkoiya hinkhoa chenkhompi jeng dinga, hinkhoa chenkhompi jeng ding anom leuvin, midanga hikha din vang aphal thei himhim poi. Lungsetna asan val phat in, alungsetnu mel amu jongle kiphatlamnan adimin, alunggel angaito jong seidoh thei louvin, Vahboi moh houlim lim chu thusim bangin angainom jeng dan hitale, akilom leu jeng tai. Phat chomkhat jouvin Vahboi in Albert komin, ipi nangaito a, angol thim banga nei chu tivet jeng ham, tin ahin sei e. Aumdan chu alungsetnu melhoina chun pum ngol a ana ngolsah den jeng dan ahitai. Seiding ahetlou manin alu akhut in ame tettut pumin, ipi me nahin neh hinam, tin aga dong e. Chuin Vahboi in adonbut in, mi genthei in ipi dang kihin ne ding ham? Bal le sagop tailou, tin ahung tot e. Chuin Albert in adonbut kit in, kei chun la nagenthei val a, ahsa me nahin neh ding ham kiti a, tin aga le tot kit e. Chuin Vahboi in adonbut kit in, ipi manlou popo nasei hi, among mong a ipi jeh a neihin kou ham, ibang kaboi a chu, tin adonbut e. Hichun Albert in jong ajah a sei kit in, Vahboi, nitin le phat tin in loi le pai in ikivop khom jing nai. Hinlah tuni khoa nakoma kahin seinom hi, phat hiti chan kana ima, kana seidoh khah lou hel thucheng ahi. Lunghanna le jachatna a vang neisanpeh lou din amasapen in nahenga kahung tauve. Ven, neosen a konin hung kivop in, tuni chan geiyin jong kagol phapen nahi jing jenge. Hiche kigolchatna a kona hin lungsetna le ngaina khat kahin neidoh tan, hinlah simlai chapang ihi jeh in kahin suboi nom pon, lunggenthei pumin ka imin kana seidoh jipoi. Kahin lungsetna hi kum 4, kum 5 lang ache tai. Midang tampi jong nahin lungset umin, kei sanga aching athem mi jong tam nante. Hinlah ken kahin lungsetna vang hi melhoi jeh man jong ahipon, penpi lungsetna le ngailutna guikhao jal ahi jeh in, tehnung voinung chan hijongle kahin khoto jing ding ahi. Nei songlel hih in, kalungsetna nahetthem a, neisanpeh popo le nadinga lum le pho banga kakido jing ding ahi. Nang banga kalungset ding mi umtaponte, atin, alungsetna thu chu amoh sei jeng tai. Chuin Vahboi in adonbut in, kei chun la ipi thubep seu nasei nom ham, katin, he o. Hitobang thu sei ding chun nakilom mo val jenge. Eini loi le pai ihi chule em, tin asei e. Chuin Albert in adonbut kit in, henge, loi le pai ihi nai, hinlah loi le pai chu jinei nung, chanei nung geiya dinga kivop vop jeng ding hithei talou ding ahi. Kei vang nang koma um jing ding bou nom kasan. Nakoma laicha pet geiya um jing ding kanom e. Kahin lungsetna asan val tah jeh in, loi le pai maimai a ilen khom jong lhing jouvin kagel tapoi. Vahboi, naloi phapen kahi bangin nalungset pen hiding jong kanom e. Nei tahsan in lang nei songlel hih in. Nahinkhoa nakana theiya hinkho kaman lou ding. Hetthem thei chana kahin hetthem a, kalungset jing jeng ding nahi. Iti nang louva kamun jou ding ham? Nikhat melmu louva kaum teng le bon, kihing jou ji louva damsunga angdang nei koisan khah le chun kei i kati ding ham? Kei khankho ding jong nei gelkhohpi in lang, kami lungsetna hi lunggil tah in nei gelpi in, tin lungsetnu koma ataotho tan ahi. Phat chomkhat setpi akingaito jouvin, Vahboi in jong lungtheng selin adonbut in, he o, ken vang kaji ding chu lim le mel in jong kavepoi. Hinlah insung genthei a kona hung seilen akihi jeh in, jinei nung beh a mihaosa khat toh kichen a nopsah ding kanom e. Namihina le naphatna ho jal in kahin dei lheh jeng nan. Hinlah nang jong kei tobanga mi genthei nahi jeh in, nangin jong khonunga nanopsahna thei ding lengdang joh kihol le chun kadeisah lheh e. Nang jong mipha nahin, kei sanga aching athem, ahoijo le aphajo jong hin kimu nante, tin khonunga nopsah ding dei jeh a mi genthei toh kichen ding anop lou dan thu chu aseipeh e. Chuin Albert in jong kiphalam pumin adonbut kit in, henge, nei le gou a neivet ahile vang koima ken phajou ponge. Hinlah kahin lungsetna vang hi hinkho a ding mong mong ahi. Vahboi, iji ding khat chu eilungset joh kihol a pha hilou ham? Ajeh chu ikilungsetna kingailut pou le sum le pai, nei le gou ho chu Pathen a kon hija alampipi hung um toupeh nalou ding ham tin ken vang kagel e. among mong a ken vang tutah a kichenpi pai pai jeng ding kati jong nahi deh poi. Mo a jatam in nakoma thimthu ahin lel le, hetlou kah in neihin dalha kha nate kati jeh a, tuni khoa hi kahin sei jeng thu bou ahi. Ken kagel chu ahile, tun kilungset hitin, kingai jong le hen, lungtup chu bol thei chan bol chai a, lolhinna ho hin nei jou lang teng le, ol a ngaito bep ding kati ahi bouve. Hiche nikho lang teng chule Pathen phatsah ahile, eini jong mi bangin ana lolhing hitin, kichen golvahna kin jong thupi tah a iboldoh thei ding ahitai. Kalungsetnu chu ken jong idia agenthei dia kaphal ding ham? Agentheina lou dia bol thei chan kabol a, kei joh kakigimbol ding ahi. Vahboi, nadinga neisonglel hih in, haina hu um laisia nadinga palbang kakisun a, gentheina ding le huipi gopi jouse kadaldoh peh jing ding ahi, tin kitepna aneijin, alungsetna asandan chu aphongdoh tai. Phat chomkhat akingaito kit jouvin Vahboi in Albert jah a aseiyin, He o, hichan gei thu chu nasei a, hinkho a ding mong mong a neilungset ahile, ken jong lungset banjal in nahin sang mai tange. Ahinlah nang jong nasei banga lolhinna khat beh nei dia nakihambol jing ding kahin deisah e. Ajeh chu khonung le insung khompi nahung hi ding ahitan, ji le cha kipasah thei le kisonpi thei a na um ding poimo kahin sah e. Mihem hi kilungset kingailut akiti jina avangin, akigenthei val a, insunga imacha umlou teng, lungdonna le khoisatnan akimah thah den jin, chuteng le kimuhphunna le kinahna jong ahung tam jin ahile, kilungset kingailut kiti jong abulhing jou deh jipoi. Chule kaloinu adongmapan a control bang tah a nei control lou ding kanom e. Ajeh chu akicheng jong kihilou laiya, hiti tah a khu mi kicontrol to jeng ding vang kagel thei poi. Mihem khat chu ikipana le ithanopna jong jat chom cheh hija nati hilou ong he o, atin ahile Albert in jong Vahboi alungset val jeh chun ataona khat noppeh louva um ding chu anom deh pon, hijeh chun, Henge, nasei ho chu ahina chan jong aum cheh e. Hinlah kichen masanga kicontrol to ji jong chu aval behseh le bou apha ahi deh pon. Ichan gei ham khat na lungset jal a ikicontrol lou le kihetkhelna jong aum nom kit jin, chuteng kikhenna kol ni chan gei jong ahung suh nom kit ji e. Ilungset pen khat chu idia akipah lou dia kidei ding ham? Hijongle ahinkho ache khel kha a, khonunga kinahna le kikhenna asoh sanga kihetto dildel a, khat lungdei banga hinkho manpi a, lungtup molso thei a um ding chu phajo kit tho ahi. Hijongle ken vang nasei chu noppi nange, hinlah nangin jong nenga katao nom nahi, neisanpeh tei ding kanom nalai e. Nang jong nungah nahitan, ase apha hai jong nahitapoi. Hijeh chun nahin control ponge. Amavang dongma nei kahitai ti nakigeldoh jing ding hi thupi kasah e. Nungah melhoi nahi jeh in nakoma mi hung laileng jong tam inte. Hijongle nakoma lungset thimthu hin lel ho koma lungtheng sela ken kilungsetpi kanei ahitai natipeh ding. Hichea jong kinga deh louva nahin jol teitei aum khah le nanung hou kit talou ding ahi. Ajeh chu mihem hi ikihou houva, ikivop vop a kona jong hetman louva lungsetna hung peng jeng thei ahi. Chule kei toh hihen, koi toh hijongle kisuhbohna le kisuhminsetna himhim nanei louhel ding kadeisah e. Ikichen kahsea thengsela hinkho iman jing ding apoimo e, atin ahile Vahboi jong anom jel in, hichun Albert in, eini jong tua banga ilungtup molso masanga ihung lenkhom jing theilou maithei ahitan, hijongle ikitepna le ikihouna cheng ho hi chunga ni le lha ahsi ho hin eihettohpi untin, eihettohpeh tauvinte atin, hitichun jan sot nung geiyin lungsetna thu aseikhom lhon e. Lhakhat lhani jouvin exam result jong ahung kiphong tan, Vahboi jong second division a ahung lolhingin Albert vang atom panna le akihambolna jalin top 10 hol a ahung minchong phah e. State government in ana kitepnau banga top 10 sunga amin hung jao jouse free a lekha asimsah diu lah a chun Albert jong ahung jao phatan ahi. Hiche thu anu le apan ajahdoh lhon a chun akipah lheh jeng lhonin, kipahna mitlhin hetman lou kah in amai ana tumpeh jeng lhon e. Amavang hichea government in free a lekha asimsah ho jong nat le sat jeh tailouva ahung fail khah leu adonda jeng kit diu ahijeh chun lhasam louva lekha asim jing jeng u angai e. Insung genthei jeh a kisonlelna le lungkhamna hon insunga vai ahom jing laiya, hitobang thil kigong lah a Albert min ahung chon jeng vang chu ivet le akihambol jeh le anu le pa taona ho jal a Pathen phatthei aboh a, alampi ahin salvah peh hitei dingin ginchat aume. Hitobanga lolhinna chu a school uva jong ana umkhalou, chule hiche lai area sunga chu koima ana umkhalou lai ahijeh chun khosung mi le ajilkung ho tilouvin jong alhangsung mi hon jong akipahpi thei lheh jeng uve. Alolhinna asan jeh chun lhangsunga lamkai ho akihouto un, loupi tah a aloppi uvin, pachatna sangtah le tilkhouna thupi tahtah ho jong mi tampin asei uve. Hiche nikho chun anu le apa jong kipahna mitlhi lungpumin ahoulim lhonin, Albert jong ahoulim e. Aman ahoulimna a asei thupi pen chu, kalolhinna hi kei kakihambol jeh jong ahin, chule kanu le kapa tosotna sangpen kachan jal le lunggil tah a Pa henga eitaopeh lhon jing jal a, hichan geiya hi lolhinna kahin nei thei ahi, tin asei e. Chule aman aseibe na a chun, akihambol mi vang Pathen in apanpi e, ti mudoh thei in, kei chungtah a jong ahung kilang tai, atin ahile, mipi ahung kikhom jousen jong dih asauvin akipahpi thei lheh jeng uve. Program kigong loupi tah a abol chai phat un, ankong sohkhomna jong mipin anei kit uve. Hiche kin a sum kimu, kisumang chu tampi ahivangin, Albert te a cheng khat cha jong ajao pon, mipi kipana le ngailutna jal a hung kitoh gom ho kimangcha ahi. Hiche keu jong chu hilouvin, kipapi jal a loppina kin aman nikho uvin jong, amichang val a kiphal theng hon Albert panpina a apehdoh sehseh u jong dangka 50,000 aval in ahi. Hetman louvin Albert te ho college lut phat jong ahung lhung kit tan. Hijeh chun ama jong avangkho dalhan gamdang jonin akipatdoh tai. Alekha sim ding chungchang thu agel teng akipah jin, hinlah alungset nu toh mun chom cheh a aum ding chu agel teng hahsa asa kit ji e. Ajeh chu angaina le ahomthona chu thuchom in kikoi le Vahboi chu alhamon jing a, atilkhou jing theilou teng, lungthoi intin, lengdang ana sang khante, tia asunlel ji ahi. Vahboi jong numei secha hijongle, achun le jun alekha thep ding deisahna jal in, hol thei thei nan sum le pai ahol lhon in, alekha sim abanjom sah lhon e. Numei chapang changseh a um ahi jeh chun, iti kipatup go jongle, a in a hung kholai leng ji ho chu amoh nodoh thei jeng ji pon ahile, chun le ju kineppi bang tah a lekha simna ding phat amu jou ji tapoi. Mihoi, mi kamfel ma ahi kit jeh chun, gollhang tin chengin adei cheh uvin, a in a laitol leng ding mi jong akivat khapoi. Khatvei vei le Albert toh phone a konin akihoumat ji lhon in, hinlah Albert chu mi noiya um ahitah jeh in, amani lungdei bang tah in akihoumat thei ji lhon tapoi. Akihou lhon seh le Albert in lungset jal in atilkhou jin, akoma mi hung lai leng ijat in um jongle dettah a ana pang jing din atem ji e. Chule khat le khat akitilkhouto ji lhonin, lekha ha sima sim din akivailhah ji lhon e. Ni le lha kihei jing bangin, Vahboi hinkho mandan jong ahung kikhel jep jep tan, chule Albert in masang lai banga alhamon jing theilou phat in, lungsetna jong ahung lhadai jep jep tan ahi. Hinla Albert in vang alungsetna, ankam mu tibep cha jong aneosah chom pon. Mi ijat amu a, ahoi apha, adim ado a amu jeng vangin, alungsetnu bou agel jingin, itih tah le keini din jong lungtup molsona ding taikho ahung vah tadem tin, phat le nikho ho asim sim jeng ji e. Lungsetna thulama akihahsat boi val le alekha simna a alhahsap lo kha ding jeh in, alekha simna joh athupisah jo tan ahi. Hitia khonunga amani ding nopsahna ding ngaito jal a, Albert kisah lunggim chu Vahboi in hetphahpi in jong anei pon, aumna langa khu kei sanga ahoi apha amu ji a, kei hi eilhamon nom ji talou hitante tin alungthui in agelse tai. Ahel gollhang atam toh ahile, adongma nei lam jong akisuhmil deh deh jeng ji e. Chule numei lungneo ahi jeh chun kisonlelnan adim jin, Albert hin tua bon eilhamon nom talouva ahile, lekha hin simdoh tama hen lang hijongle, kei hi eikichenpi nom talou ding ahi, tin alunga ajat jat agel ji tai. Hinla Albert in achedoh ding kona, min ipi sei hen lang ikikah a, thulam leng asang ajan tam jeng jongle, kei kamcheng tah a najah tailou, natahsan lou hel ding ahi. Chule mi dan noiya um ding kahi tah jeh in, nalungdei banga jong kahin lhamon jou lou ding ahitan, hijongle lunglha louva nana pandet jing ding kadeisah e. Kei jong kaumna muna kitah tah a kapan a, khonunga ikhankho ding ngaitona jal a kihambol tah a hinkho kaman jing ding ahi, tia ana seipeh jeh chun, hitia lungchom amo agel jing ding vang chu atahsan tahtah thei deh kit jipoi. Vahboi koma laitol leng chu mi tampi um jongle adeh a sepai Semboi chun adei lheh in, phat ong anei sun in avil jing ji e. Semboi jong mihoi tahsa lhingset mi khat ahi jeh chun, Vahboi in jong adei thim thouvin, chule government service nei khat jong ahi tah jeh chun, kichenpi dingin aphatsah thouve. Hinlah henge tia nopna peh jeng ding ati kom le, alunga Albert toh ana kitepna ho ahung kilah ji jeh chun, anom lha thei deh jipoi. Hijongle aumchan le ahoppeh ji dan ho a konin, Semboi in jong kijol jol le, hiche nu vang hi phat khat le hung nom nante tia kinepna lentah anei jeh chun, alung ahol in ahel jing e. Hiti chun kum le lha, phat le ni jong ahung chal chal in, simlai chapang hon jong exam chai in kum hei vacation amu kit tauve. Kum hei hiche chuti a chun Albert jong aumna muna konin, lungdeinu melmu ding lungkinem pumin thanom tah in ahung doh tai. Alangkhat a Vahboi jong akhova dia ahung kigot le, Semboi in jong chuti amu petcha ana hi khah jeh chun, jui ding tin ahin gong e. Vahboi in, injo le khosunga mihon eimusin khan tin, Albert in jong eitahsan lel khante ati jeh chun, Semboi chu hung hih in atin, hinlah Semboi chu akigong teitei jeng e. Kalungset pen khat nahi jeh a chu, nakhova jong kahung nom a, chule na insung mite toh jong kahung kihetto nom ahi atin, Vahboi chu adasa san ahin jui teitei jeng e. Albert sangin Vahboi le Semboi chu khosung ana lhung masa lhon tai. Kon ipi asei deh lou vangin, Vahboi ana kingaito bangin, khosung mihon amani chu ahin ve sausau un ahi. Ajing nikhon Albert jong thanom tah in akhosung u ahung vahlut tai. Phone a kona jong kihoumat japjap ji lhon ahi jeh in, Vahboi ana lhun masat thu jong ahetan, hijeh chun ahung vailhun nikhon jong alungsetnu toh kimuto ding kal ngah lel in akipei khu cheng jeng e. Amani kingaina chu aphat sot thim ta jongle, khosung mi koima behseh in jong ana hedoh hih lai uve. Neosen a kona loi le pai a hung kivop jing lhon ahi jeh a chu koiman jong akilungset akingai dan a jong ana gel lou u ahi. Albert jong kisah chai chai in alungset nu kom jon din akipat doh tan ahile, lamkah a ahin mupa jouse chun, itia nahung ham, itih chan na um ding ham, tin ahin houpi cheh uve. Mipha ahi jeh chun mitin toh akitong don thei jin, alen aneovin ahou nom ten jiuve. Ama jong Vahboi te in chu aga lhung tan ahile, khosung gollhang phabep jong ana kikhom un, Vahboi le Semboi chu tapsah langa ana kidai dai lhon e. Kho hephalou hel a Albert aga vahlut le Vahboi jong ajahcha lheh in, chule Albert in jong, ipi bep seu kaga kimudoh hitam, tin nopmo asa lheh e. Vahboi chunga kipah lou jeh chun ama jong akhosung miho komin thipchet in phat chomkhat atouvin ahung doh pai kit tai. Hitia houpi man, beh man louva Albert apotdoh jeng phat in Vahboi in jong nopmo asan, anung chu ahin del phei tai. Aphah phah in, He o, idia hitia chu na um jeng ham, tin seibe ding dang jong hethei louvin adong tai. Chuin Albert in lunghimo thimtah pumin adonbut in, Ken la tahsan tah le kineppi tah in kanei in, nang vang hi katahsan dan toh nabang poi, atin seibe ding dang jong helou bangin athip kit tai. Chuin Vahboi in adonbut in, He o, ahipoi. Nangin ima nahet them lou jeh ahibouve. Ama chun eijol ahi nai. Ahinlah kei nanga dia kapan det jing jeng ahi nai, atin ahile Albert donbut kit in ajah a, Nakidei, nakidei lhon lou chu ken kahepoi. Hinlah na umchan chu kadeipoi. Nungah nahi jeh in nahin hel mi um nante. Nangin dongma kanei tai nati a, hope napeh lou le kon nang chu akon ajanga nanung ajui lele thei ding ham? Hitia nakidaipi a, nakinepsah jeh a chu min nanung ahin jui le a, najol jing thei ahi. Ipi hile, kakipana le kakinepna jouse tupet a din akichai tan. Hijeh chun nidang phat dang teng nomin kimuto kit ta hite, atin lungthim nommo tah in adalha paipai tai. Alangkhat a hiche thilsoh jong chu Semboi in pansatnan anei jin, nalungset tahtah lou jeh a thu le la jong kholtoh louva hitia chu nachunga moh lunghan jeng ahi, atin Vahboi komin Albert chu aseiset peh tai. Phat sotpi Semboi in alung ahin hol a, ahin jol ahi phat chun Vahboi in jong nopna apeh jeng lou vangin lungsetna khat anei doh tan. Hijeh chun masang bangin Semboi chu ahouset nom ji tapoi. Aboina le ahahsatna hoa jong Semboi in apanpi japjap ji ahitah jeh chun asuhlhase nom tapon. Hijeh chun aseisei, amoh seisah jeng ji tai. Alangkhat a Albert vang alungsetnu chunga akipah thei tapon. Hichenu vang hin lekha hin kisimdoh louva, gollhang ahin kisimdoh tei ding ahitai, atin ichan gei kigel vangin alungsetnu chu atahsan thei tapon, akisonpina jouse abeihel tai. Abang le ahinkho chu ama thu ahin, ama lungdeidei in um tante. Hiche hi kagelgel a, kaboipipi le kalekha simna lama kachatvai lo khah tei ding ahi, ati jin. Hinlah akigel sao ji teng lungset jal in a-it val in, lengdang anglaiya pah bang mol jeng din vang aphal thei himhim poi. Alungsetnu chunga alhasetna thu ho WhatsApp status a koi ding tia ajih jih pet in, aloi apai michinga ana gel jousen social media hoa alunghanna thu ho le alungnatna thu ho amoh post post lam u ana mu khah lou jeh chun, injo le min angol thim ham tin eigel khante, atin lungchang pohkeh dihdih louvin akipoh mai tan ahi. Hitichun lungsetnu jeh in jansot nung geiyin jong imu thei lou louvin akigel jing jenge. Donda jeng ding ati jongle la, eikhen lo khante ati kit jin, ahinlah avela gache kit ding jong chu athanopna aum thei tapoi. Kah lah lah le phone a konin hetchet anop jeh in adong jin ahile, masang lai bangin gangchil chelin ahin donbut ji tapon, ahin donbut kom jongle lunghang thim tah in kakingai lhon poi tia ijat vei kasei ding ham tin ahin donbut ji e. Chuteng Albert in jong seibe ding ahethei ji tapon, abang le amoh thipsan ji tan, abang le lungset jal in alamhil ji e. Vahboi, kakidei lhon poi nati le ken idia nakidei lhon e tia kasei teitei thei ding ham? Hinlah na umchan lhon chu akingai ho umchan ahitan, chule kakoma khenna thim thu nalel lou vangin neibolna hi neikhen tobang chet ahitai. Kei sanga nalungmonpi thei ding mi nakimu a, neidalhah jongle lungset jal in pona jongleng nakipana ding ahipou le nang thu thu himai hen. Hinlah hinkhoa nachen khompi ding mi chu haosatna ho jeh in vang kilhen hih beh in, ajeh chu hiche haosatna chun kumkhoa kipana le lungmonna nahin peh jou deh lou ding ahi. Namelhoina a nahin lheng mi jong kithang-atpi hih in, ajeh chu melhoina kiti hi pahcha pah tobang bep ahin, phat chomkhat ding bou ahi jeh in, namelhoina ahung chul a, nang sanga amelhoi dang ahin kimu teng, nahin lungset jou deh lou ding ahitai. Amavang ken kahin lungset banga penpi lungsetna a kon ahile vang, lhahsam nikho henlang, dammo veiset nikho hijongle nahinkho toh a nahin hetthem jing ding ahi, tin ichan a Vahboi in a-engbol nungin jong lungset jal in alamhil in alungset dan thu asei nalai e. Albert in lungset jal a thu ijat asei a, alamhil jing vangin Vahboi in vang ajinei nung beh a nopsah ding adei jeh in Albert sangin Semboi chu akilhen jo tai. Chule hichan kimelmu louva um lhon nunga akilungnopmo to kit lhon lekah in Albert alungsetna chu nasatah in ana dailhah tan. Semboi in phat tin le nitin a alung ahin holna phat asot tah jeh in Semboi joh ana lungset jo kha tai. Albert in aphatna ding deisahpehna jal a aphohna ho jong alunghanpin, na control ponge neitin, tu phat mi toh neigingmon, nanop nop nakisei e atin. Albert thusei ji ho chu sangthem louvin alunghanpin khenna kol ni asuh lo tai. Khenna thim thu Vahboi in ahin lel ni jan chun Albert chu lhaset val jeh in lunggu in akap in, jan sot sa mang jeng jong jal thei lou leuvin aum lo e. Ahinkhoa pohgih tah, lungsunga kipoh jeng vangin khosung mi jousen mi phatah a agel uva akineppi cheh u ahi jeh chun, Vahboi jeh a alungsung gentheina le alhasetna ho chu mi ahetsah nom pon, hijeh chun kipah lou sasan, japi maiya kipah tah bangin hinkho amang jing e. Hinlah changa um teng thoh hahsa asa mama jeng jin, adeh a jan sot nung teng phat chesa ho lhavang ngaiyin thomhao tah le lungleng vaipumin hinkho amang ji tai. Vahboi in akoma khenna thim thu alel a, Semboi toh hinkho thah mang dia akigel lhah jeng tah vangin, Albert in vang alha jou himhim pon, khenna thim thu jong lel ngam louvin availhah jou poi. Hetman louvin Christmas jong ahung lhung tan, kum dang bangin Albert din vang thanopna le kipahna um jou tapon ahi. Semboi le Vahboi chu la muntina akilhon suh, akilhon tou le lhonin amani umchan chu Albert in amoh vet mai tai. Vahboi chu a-it val jeh le lengdang chang dia aphal lou jeh in, jan khat chu kimupi a, kihouchampi kit din akouvin, hinlah akouna le alungsetna ho chu Vahboi in kiletsahnan anei lo bep in akoudoh jou tapoi. Gelphah louva Vahboi in hititah a adalbol a, anungsun jeng phat in aman jong seibe ding dang jong ahethei deh tapon, hah lheh jongle Vahboi a kona kikangse tadin akigel lha tai. Hijeh chun akal akal Vahboi chu kimupi din jong akou kit kha tapon, phone ho jenga jong lungsetna thu himhim asei kha tapoi. Hinlah aneova kona ahin kivoppi, alungset mama jeng ahi jeh chun a-it lheh in, tua hitia um jeng lhon chu lamdang asan, apona lheh jenge. Hijongle pasal lungpi keng mi khat ahi jeh chun, numei khat jeh a kingolsah a, chatvai lo jeng ding vang anom deh poi. Vahboi teni chu la mi akidei, akingai khalou, abahsah jeng lhonin, muntinin jachat helou bangin akikoi phei lele jeng ji lhon e. Semboi in adeichat jouse achohpeh jou jeh a, adalha a aum chu Albert in jong kihetthem in, hijeh chun lhahsamnan neilouvin, kitilkhouna phatah in joh anei e. Kagenthei jeh in tun kalungset pen in eidalha ta jongle, phat khat le vang kei jong mihausa tah khat kahung hi thotho ding ahi tin, khapet pumin akitom la in akigel tai. Hetman louvin kin le dong ho jouse jong ahung kichai in, simlai chapang ho dia school nung jot phat jong ahung hi kit tai. Hijeh chun Albert jong alekha simna mun lam jonin lhathi deh pumin ache kit tai. Albert potdoh jou, ni phabep jouvin Vahboi le Semboi jong akinungle kit lhon tai. Masanga Vahboi nu le pan chubanga akivop lhon ding ana deisah ji lhon a, tua Semboi amudoh lhon phat a, anu le apan aphoh lhon lou a, Semboi toh joh akivopsah jeng lhon chu Albert in kidang asa lheh jenge. Minu mipa te ho jong hin achate ji diuva hi government sumsang ahi phot le amoh dei jeng u dan ahitai tin Vahboi nu le pa chu themmo achan e. Alekha simna mun lang alhung kit tan, phone jong khosunga um lai bangtah in ave man ji tapoi. Khatvei vei le Vahboi chungchang thu hetnom jeh in WhatsApp, Facebook ho agalut jap jap jin ahile, Vahboi le adongmapa Semboi status nunga ahung kitahdoh ji lhon chu amudoh jin, chuteng koima hetpeh louvin lungthim nopmo nan aneilo ji e. Vahboi in khatvei din nungsun henlang lengdang sang jeng ta jongle Albert in vang amil jou deh pon, lung kisihna anei a, ahung kile kit kha le banjal sang jing din akigel e. Chule Vahboi in alungsetna sangpen hethem louva adalhah paipai kha ta jongle avel a, lungtup mun lhun kahsea kilungsetna lama kisaboi kit talou din akitem e. Kum kim lang ma hin Vahboi le Semboi kichen thu Albert in ajadoh tai. Aumdan chu chapang umhel in a e akitoh kha e kiti banga, amanin jong nao ahin vop lhon phat na, nop le da thu umlouva kimoh chen jing lhon dan ahitai. Jan mang dinga jong adeilou, Vahboi jinei thu ajahdoh a chun, hema kidou bangin ahinkho na asan, pasal ahi jeng vangin pojou louvin alhisohpi tai. Vahboi, kalungthim in kagel jin, khatvei ngei le kalungsetna hi hin hethem in natin, hung kile kit na nati kana tin, hinlah tuni khun vang damsung hinkho a din neidalha paipai tai. Nang banga kangai kalungset hoiya kakimu ding hitam, atin, a room sungin sennao bangchan mitlhi vachut chut pumin akap tai. Vahboi in adalhah jeng chu agel le alangthi bangin akigel leu jengin, masang lampi ding ho angaito le akimoh lhaset jenge. Pana lheh henlang it lheh jongle hung kile lou kit lou ding ahitah jeh chun aman jong ajinei nung beh a hamphatna ahin kimuna din vailhah lou ding anom pon, hijeh chun hiti hin WhatsApp message a type in athot tai. Sahei laidum bangcha kagel, ka it pen le kalungset pen Vahboi. Naphal thei hih jongleng, tunia mi phung dang chang dia pheiphung sung mong nahi tah le, damsel in che mai tan. Kum 7 jen kalungsetna hethem louvin neidalha ta jongle chun, khonunga nagenthei khah ding vang kanom poi. Hijeh chun naphung channan Hamjang phan lang hung damsel mai tan. Kei vang nang banga kalungset ding mi kakimu kahsen, avelin kilungsetna hon sungin vahlut kit taponge. Nakapi ingting, nakouko jongleng, alamlhung jou lou ding chu ihi mai tai, nunlui damsel mai tan. A message thot jong chu a deliver thei pon, a online phat phat le ana mu din, delete louvin akoijin, a phone jeng jong vetnom talouvin kingaise tah in achuti kigel den tai. Hichan a agentheipi a, akapipi vanga aphachom ding aum talou jeh in aman jong amilna thei din thembang kijil ding lunggel joh anei tai. Lungset jal in mil thei hih jongle, hiche chu akapipi le alhahsap lo khah ding jeh chun kihetmosah tah in aum in, alekha sim ding joh thupi pen in akigel tai. Lungset nu pummil in, pummil a amil theina din loi le pai dangdang jong ahol pan tan, kipana le lungmonna bou angaito tai. Phat le ni, kum le lha chal jing bangin aman jong loi le gol phatah tah hin kimu tan, agenthei nikho a akhohsah ding le akhoto ding golpha tampi anei tai. Mipha mi lungneng khat ahi jeh chun, achena jousen angailu ding mi ana um jingin, chule lekha them, mi khoto them khat jong ahi jeh in, nungah aching athem tahtah hon jong kichenpi din adeisah thei lheh uve. A insung genthei jeh in, mi notthap in jong aum deh pon, mi ngailutna achang jingin, miching mi jabol them khat jong ahi jeh in, mi jabolna jong ama jong achang phah e. Kum phabep setpi ache tan Albert in jong Pathen phattheina adong jingin, alekha simna lama jong sangtah agei tan, government job thupi tah khat jong akimu tai. Chule Vahboi banga alungset ding Choihoi jong akimu phat in, ji le cha neiya Christian insung khat tundoh ding lunggel anei jin, ama jong thupi tah in aji nei tai. Aloinu Choihoi jong air hostess ahi jeh in, thinglhang kho a um thei ding ahi lhon tapon, hijeh chun amani jicha umna langa um din anu le apa jong akipui phei lhon tai. Pathen phattheina abanban in adong jing lhon in, kum khat le keh jouvin amanin jong chapa melhoi silsel khat hi anei lhon tai. Masangin itobangin ana genthei jongle, tun vang ana lungtup bangin mihausa tah khat ahung hidoh tan, japi maiya jana sangpen changpuma houlim thei dingin Pathen vangboh achangin alolhing tai. Ajinu Choihoi jong mipha tah le mihoi tah ahi jeh in alungmonpi mama jengin, adeh a anu le apa kipana vang seithei lou khop in asangin, sakhen vangam a um bangin akigel leu jeng lhon tai. Lekha them tah le mihausa tah ahi phat in, muntina chief guest ho a jong kouvin ahung um tan, achena chana akouva pang lamkai ho apehdoh tailouvin jong, khosunga ahahsa dehset ho kithopi nan jong sum le pai ahom ji e. Aphatna le athilpha bolna ho jal in mitin seiphat achangin, hijeh chun amaho insung jong damtheina le phattheinan vai ahomin, anatohna muna kitahtah a apana, migenthei ho dia khut alhan jing vangin, a inchen jong phat le ni chal bangin akhangtou jinge. Gal thuthanga konin Vahboi le Semboi chu akikhen kit lhon tai ti thu jong ajan, hiche thu ajahdoh chun nopmo asa lheh in, Semboi in jithah anei khum jeh a kikhen lhon ahi thu ajah jeh chun Semboi chungin alungphamo lheh jenge. Vahboi hinkho man ding dan angaitopi a, achapul adou ding toh, ajipul adou puma, jahcha tah le lunggenthei puma hinkho aman jeng ding chu avo jang natpi lheh jenge. Thinan akaikhen lhon jong hilouva, khangdong cha Vahboi nuthoi hinkho mang dia laitan ahi jeng chu apona dehset e. Akingai lhon laiya lungset jal a ahilna le atilkhou jina ho thucheng ho jong athah beh in ageldoh in, kasei ana ngai le tuni kho hin hiti pon nate, atin abang le Vahboi themmo achan in, abang le ajipa Semboi achan kit ji e. Jan khat ama jong achapa jeh a imu theilouva aum jeh in, anao pumpum in Facebook a thil kipost ho chu ave lelen ahile, Messenger a message khat ahung kithot in avet le, fake account ahi jeh chun atolmang paipai in thil dang ave tai. Phat chomkhat jouvin hiche AC mama a chun message khat ahung kithot kit in, a inthot nu, a inthot pa chu ama chu ahet khah dan in ahin houpi e. Avel vel a ahin houpi phat in aman jong injo lam in akiletsah tai, eitin ti atin. Hijeh chun adonbut in koi ahi hung kiphong din jong aseipeh paipai e. Hinlah hiche fake account a kichem nupa chun kalim hin thot ding jong kakiphalam e tin ahin donbut kit e. Chun Albert in jong ken koi ahi kihelou ho vang kahoupi nom jipoi, nalim nahin thot nom lou le vang nopmo ana sah da tan atin. Alim ahin thot lou le anung hou kit talou ding dan thu chu aseipeh e. Hichun Vahboi lim khat ahung kithot ngal in akoma ngaidam jong ahin kithum paipai in, chule ahinkho thusim che dan ho jong lhase pum in ahin sei in, Albert in ana hilna ho ngailouva nopsah ding ngaito jal a hichan geiya hinkho aman lo kha ahi dan thu ho le akisih dan thu ho jong ahin sei e. Chun Albert in jong gal thuthang a kona sot a kona ahung kinungle kit thu ana hetsah ahi dan chu aseipeh in, chule angaidam sah ahi dan jong aseipeh e. Ijakai ichunga thil hung lhung ji ho hi asan dan thep jo ding ahi tin jong atilkhou ve. Aman jong chapa anei ahi tah dan thu jong aseipeh in, Vahboi dasa san video call a akihoupin, asen lai gilga akipom jong chu avetsah e. Lungsetna lamin guilhung jou lhon tahih jongle, loi le pai hina be a ngailutna guikhao jopkhom jing din khat le khat akitem lhonin akinopto lhon e. Chule Albert in lungsetna dihtah a ana lungset nunga ama dalhah a, lungset lhema ana lungset mi khat abelkhah jeng chu phamo asah dan thu jong aseiyin, avela jinei kit ding ahi jongle alhen dan them tadin atem e. Hinlah Vahboi in vang avela jinei kitna hitobanga hinkho man kit kha ding anop lou jeh a, jinei louva um paipai jeng ding lunggel anei ahi dan thu chu ahin sei e. Hinlah Albert hitia jinei louva um jeng ding chu khonung teng agenthei kha ding jeh in, jinei kit din asolin alhen dan joh them din atilkhou ve. Aman aseibe na a chun, gollhang kul hen lang nang banga alang bei, pathoi hijongle mo deimo jeng hih in, nahinkhoa nalungmonsah thei mi bou nakihol ding apoimo pen ahi atin. Vahboi in tutah a jinei kit ding lunggel himhim anei theilou dan thu aseiyin, khonunga jinei kit ding mong nga akigel jongle Albert sei banga ahao avai jong ve talouva, akhoto them mi le alungmonsah thei mi bou akilhen ding ahitah dan aphongdoh e. Vahboi in ama hitin hamse dehduh jeng ta jongle Albert le insung mite beh ham le vang dong jing din availhah in, hiti chun khatvei vei le phone a konin loi le pai hinan akihoumat ji lhon e. Hiche thusima hi mihao idem uva, migenthei isei phat u jong ahi deh pon. Athusim hung hoidoh na thei ding le ahung kilomna dia hung kibol jo ahi ji. Mihao jong mikhoto them tahtah aum da pon, migenthei jong achavai tahtah adimset e. Isei nompi pen u chu ihinkhoa ichen khompi ding mi khat chu ahao jeh le amel hoi jeh a kilhen jeng lou ding ahi. Ajeh chu hoina jong phat khat le pahcha banga hung mol ding, haosatna jong khoto themna le lungmonna ho eipeh jou deh lou ding ahi. Ji kilhen khel hi hinkhoa hamsetna pipen khat jong ahi jeh in, iji dinga phapen vang chu eilungset, eingailu dihtah mi phapen dingin tahsan aume. Eiman idei mi sanga eingailu mi kilhen vang kisihna hinkhoa lhom jep tei din tahsan lel aumpoi. Aban le nu le pa sei ngaiya kitahna le kihambolna lhaso lou mi vang Pathen in jong apanpin, alampi jong asalvah in, phat khat le alolhing tei ji e ti jong iseidoh nom kit uve. Chukit le ittah thil khat eidalhah teng, Pathen in idinga aphacheh thil khat ana gon jiji jong ahi nom e. Hijeh chun ittah thil khat eidalhah teng, lhahsapna le kingolsahna a neilouva, asandan them puma kitomlahna le kihambolna a joh nei hi khonunga hamphatna lentah hung hidoh ji ahi ti jong achaina penin iseidoh nomun ahi. Thusima kona jildoh thei tampi um nantin, hijongle tunia isei nom u chu hichan chu hitante. Hiche thusim hi Pu Ricky Singson in Khangdong Nu Thoi tia alasahna kona kahin lahdoh a, thusima kahin sut ahin, athusim hi alasempa hinkho thusim kahin sut jong ahipon, chule keima thusim jong ahipon, keiman hiti hin kisun le hung kilom intin ala toh mi khat le ni beh in jong kitilkhounan nei thei inte ti kinepna kanei jal a, lungsuhto maimai a kahin sut ahibouve. Ipi le lunglut tah a hin ngai ho jouse chungin seijou lou kipah thu kahin phong e.